Si me animo a tirarme más adelante, las mujeres son más violentas que los hombres, pero expresan su violencia de una forma muy distinta. Los hombres tienden a la agresividad física, y esto lo explica muy bien Jordan Peterson. Las mujeres, como no tienden a la agresividad física, utilizan un montón de mecanismos de violencia que son igual o más dañinos que un golpe, como por ejemplo el tema del chisme y el avergonzamiento. Ellas como tienen mucha violencia a través de la palabra. No es casualidad que el movimiento feminista tenga una palabra tan fuerte y tan violenta, es porque la mujer naturalmente es buena para eso.